Nangli ladak pen dam-iknoi, dam saraksi keme. Po pen pe lapu ke Jirsong Block, Dongka asor lake po West anat. Kardom ong pen ni neli men ke Jirsong Rongpi pu. Neli ke Nijang Karbi Anglong Dongka pen. Neli po amen ke Khoya Rongpi lapen neli pei amen ke Sangwai Tokbipi. Nangli ladak pen dam-iknoi, dam saraksi keme. Nangli pei Sangwai ke neli hotur lo, chininon pini pen. Kaprek apinso avedetlo ma nang ha? Nephan nangpaterak ekdom nang he. Sangwai ke nangpo a-ex girlfriend lo pujilo bo anke. Sangwai asopo aphan lo ke nekai isi paosa se neke. Nangli ladak pen dam-iknoi, dam saraksi keme. Putame manpo se melang dangnon. Boche dunang pu ave kopai keme, patepek un-e jutang arong. Seng bereng meji koson nang ave, somdun thekji pu jadi dam un-e. Jong he le cheka nangne putame, manpo se melang dam. Sopi ke Johnny nini lo ancho che sarbura kachirulok. Pilo klempo sarbura ho? Lapu kalilo, laso oso aphan ani asopo aphan le padokok matiklo la. Kacharli tektamji a-oso kalilo la, penan chopi serak matiklo. Hala armo desoi asopo kangplong aphan le chopinang, donta donbarimlo. Bang a-oso abang aning dokde pulote sarbura nangta? Pupu pinso arloso ta aning chingsam nangji sarbura kalite mo katora dokokji. Mo sopi kopine cheplangdet pulote nangde adai sarbura. Pacheplang aling pacheplang nang sarpi sita Jirsong aphan lok ke dolongle. Sono dono tum video ke langme ma langno lo. Langme langno pusita di, mate nangtum an nangning arlo lam mat nangpachintu itha, mate langno dak pusita, langme pusita di. Aphan te nangtum aphan choro pikan lo. Nangtum kedamtang an sitame di, jumisen jumisen comments nangkepidun apot, lapen te video sitame nangke-share pi apot. Lasi non laso video sitame nangtum jongsi ning sample tangte video sitame share det tha. Lapen te komatne jongsi follow le lang pulote follow det tha. Lapen te YouTube along langbom pulo tangte nangtum subscribe det non. Lapen te Facebook langbom pulote follow det non. Lasi pini ke laso video abang ke la-ansi ingtonkoklo. Tumi thangmi. Kurvangthu. Bye bye.